Itu kemarin saya ngirim duit 2 miliar. Udah nyampe belum, Cek? Ya bakalan Cek beli emas. Gue lah punya ponakan juragan jengkol di lokanan kagak punya emas-emas acan, bagaimana sih? Nah belum bisa, saya masih di Dubai. Tapi duitnya udah nyampe kan ya? Udah, iya. Nggak, kemarin saya nitip masih Ujang itu duit 2 miliar buat Ence beli emas. Ah, udah nyampe. Oh lagi belanja. Iya dah kalau gitu kirimin videonya Cek ya. Ya video Ence lah beli emas. Iya. Iya nih videonya ibu emas nih. Oh, weh. Beres Cek. Bukan main. Waduh, pada gundam toko emas ya. Lah itu pakai bedak ketebelan itu Cek, sampai kayak ondel-ondel. Banyak kan bedaknya. Udah tak pakai dihitung duitnya, udah dia raup kasih gitu. Tuh lihat tuh, buset. Tuh lihat Cek, gua mantep Cek, kagak sia-sia namanya saya ngirim duit 2 miliar. Iya dah ya, makasih ya. Nah, dibeli emas sama Cek, namanya kita kagak sia-sia ngirim duit gitu teman-teman. Barang-barang mah kalau dikirimin duit 200 juta, 300 juta dipasangin togel mulu. Makanya malah saya ngirim. Nah sekarang itu udah kapok dia, togel udah kagak ada, mau ngumpulin emas katanya dia. Makanya alhamdulillah saya kirimin, begitu dia beli emas, pertama saya kirimin 1 miliar, bener dia beli emas. Udah dia saya kirimin lagi 2 miliar itu. Ya biar dia bahagia gitu, nggak namanya punya ponakan juragan jengkol. Cuman belum bisa pulang ini, masih di Dubai saya. Ah, barang cetu nih coba. Halo Cek. Waduh, Ende sehat Ende? Iya. Bilangin jangan makanin ganyong mulu gitu, udah kayak orang susah segala ganyong dimakanin. Duit udah nyampe duit. 3 miliar. 3 miliar kemarin saya karungin itu. Saya nitip si Udin buat Cek nih gitu. Udah nyampe. Iya dibeliin apa Cek? Wah iya gitu dibeliin emas. Oh, namanya cakep dah, namanya kagak salah. Saya ngirim duit banyak ya kalau dibeliin emas mah. Coba lihat Cek videonya Cek. Ya jangan sampai bohong mulu, udah tua, udah nenek-nenek bohongin mulu. Ya coba kirimin kalau beneran beliin emas dah videonya. Yes, tunggu ya. Wah iya dia nih. Pusing. Beres Cek. Buset sekali pakai emas 3 kilo. Ya, Oh, 3 kilo. Iya, bagus dah. Iya, Nah, begitu kalau dibeli sama ponakan, tuh lihat bang gandul katanya tuh. Oh, iya dah. Ya. Ya, udah ngeliat videonya. Ya salam gue sama Ende gitu ya, sama Ende lanang. Saya belum bisa pulang, masih di Dubai. Masih di Dubai saya biasa ngawal kiriman jengkol. 17 konten lah kapan saya ngirim jengkol ke Dubai. Ah dah ya, biar pada sehat ya, biar pada kewarasan gitu. Ah makasih Cek. Ya, waalaikumsalam. Ah, degebot. Nah dia nih. Halo, Dek. Sehat romannya sih itu videonya makin cakep banget sih itu main TikTok gue udah nenek-nenek kayak gitu ah. Duit udah nyampe duit 1,5 miliar apaan saya kemarin saya kasih itu. Kagak pakai transferan lama udah aja segembolin apa saya masukin ke karung duit kemarin. Iya, saya kisah itu si kirimin masih kiman saya titipin. Tapi udah. Iya itu emas ya. Buset gaya banget main TikTok gue nenek-nenek ah. Jadi penyebab. Mentang-mentang main TikTok gue ah, malu udah tua ah, mamer-mamerin ntar orang yang anu pada ngiri katanya. Abang-abang punya ponakan sukses juragan jengkol di Dubai katanya, ntar pamer-pamer mulu gitu. Ya. Nah, tahun ini masih belum bisa pulang, habis dari Dubai saya akan ke Kuwait. Nah, kalau di Dubai kan saya jualan jengkol. Ini ada pesanan opak saya ke Kuwait. Oh, 70 kontainer. Ya lumayan kalau untung mah ada bangsa 12 triliun. Iya dah. Salam ge ya sama keluarga ya. Ah, ya. Ah, waalaikumsalam. Alhamdulillah, namanya jadi orang kaya mah kita bagi-bagi rezeki sama saudara itu. Pada dibeliin emas. Alhamdulillah, mudah-mudahan kesampaian ini teman-teman jadi beneran.